Ali a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. Ali a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Ari a pagabdas ka na sambayang ka, sa sowasowat ka ko miyaden rka. Ari a pagabdas ka na sambayang ka, sa sowasowat ka ko miyaden rka. O masowat rka so miyaden rka, na miyagontong ka ko dowa a inged. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Ari a pagabdas ka na sambayang ka, sa onot-onot ka ko miyaden rka. Ari a pagabdas ka na sambayang ka, sa onot-onot ka ko miyaden rka. Go pamangnian ka so toroan iyan, kagiya na nilalang ko kapakaapas. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Piyapiya ingka so olaola ngka, bata bo labaw ko manga lokes ka. Piyapiya ingka so olaola ngka, bata bo labaw ko manga lokes ka. Na rakesen ka on so salakaw kiran, ka an maparoli so sambayang ka. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. Ari a pagabdas ka sa ig a soti, katihayaw para so rarada a abdas. O masowat rka so miyaden rka, na maparoling ka so pakadadaya. Na maparoling ka so pakadadaya.